Upah Natal bedik-bedik gitu. Suksma. Luar biasa, ngetaun maan ngayah diki, bin taun pasti bin mai. Yén ada nak ngalih. Suksma niki ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi Calonarang. Jani ten si bojog gén. Parkir dajané ngenceh. Bojog duurné. Tapi luar biasa nak gumi diki. Ulian bojog nekang pipis, oh, melenan suara bin. Cek, cek. Tes. Terus sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Masa dikeras-keras nyen pesu nyenan tuh. Nah, kalau niki luar biasa suksma. Asal ba maan ngayah mriki nak uger-ugeré pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawag, sing dadi ajawera. Ya diki contohné. Sananing daging bawi ten dados ngranjing ke pura, uger-uger to. Iraga generasi muda harus nawang to. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén koné, terus dadi ngawag. Pah. Nu kén percaya sing dadi kéto, jumah tiangé to. Galungan harus nampa céléng ajak kebo. Harus yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Jin céléng ajak jin kebo kan mal jani. Nah, kéto uger-ugeré jumah yén Galungan koné pang nyidang nampa céléng ajak kebo, nampa céléng, céléng anggon ka tebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhuré wareg, kéto koné. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pangatiban leluhuré wareg. Nak mula ada bisama to, kéngkén ngudiang kéto pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama pelestari ngudiang anggon semat, ngudiang anggon busung ngaé canang, pang tetep iraga mamula nyuh, karena nyuh uling di akah kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading anggon. Loloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambéan sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon, jangin ané madan, apa adané ot busung. Ditundun busungé srét, aut ot di uli-uli duur kepeten srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal, jangin, ih, balihan tadi timpal kadén. Karena tiang mah nyoba pidan kéto, ini tampel di song jete plak 3 hari seger. Misalnya kalau dia kéto, set tampel di song jete, set 3 hari mati. Ternyata lengis gas anggon. Sing ngis nyuh to. Nah, iraga di Bali bahajainé pidan pada cara iraga di Bali. Ada binatang buron bojog. Beduur anggon kober. Sing ada céléng anggon kober, bojog anggon kober. Kita menghargai binatang. Cicing anggon bedogol, karena iraga di Bali niki mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané ané siap-siap mauntung-tungang to. Flu ngas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba pikir cicing Bali jumah dangé lo rumah itu ada Pak De Tongos adané. Ngubuh cicing papat, cicing luar. Mamané ati kan. Ajak bé céléng. Si bé siap. Yo gerang ama. Akéné yo Pak De. Cicingé bang gerangé Pak De, ajak bé pindangé Pak De jeng ajeng ati. Wah, as buluné nyen. Oh bener Pak De lengar pindang ama to. Iya nar bé pindangé as boné to. Nah, iraga kadang-kadang nak iraga di Bali ni beduag beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luung nu ngubuh méng sing madi ngajak-ajak pules. Ngelah kedis, seboh-boh ni ngubuh kedis sing dadi majak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi, sing bani ngajak pules. Tapi yang ngajak cicing, bani ngajak pules. Maka cicing nika nak isyarat. Yén pidan-pidanan diinget munyin pekak yang. Yén ada cicing nika, nak cicing Bali nika dueg ngongkongné berbeda. Yén ada timpal teka cara ngongkongné kan. Timpal. Yén bosné lén, cepok kan. Bos. Yén cicing ngirim cetik bebai Desti pepasangan, cicingé ngetarang sandikala ngongkong. Wih, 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 wih. Nak ngirim cetik to. Dia jangan musik serem lu. Ngenyang jangan dia. Yén ada sapetangné jam tengah 12 kanti jam tengah 3 nak muruk ngeliak cicing ngetarang. Nak muruk ngeliak betul. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyin cicingé. Ambulan beliwat, itu nak munyin cicing to. Maka di Bali binatang lah isyarat, cecek yang ngelarti. Jadi kan liu nak ngorta. Asal munyi cecek. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati dengawah dingang munyin ceceké dija. Yén kelod kauh raos bogbog, yén kajek angin raos patut. Pang nyak patut raos kisidang, ceceké kelod kauh, ada kajek angin wadin kresek. Cicing, cecek. Siap gitu masih. Galang kangin. Asal bo pindung. Bo jam 6. Asal bo siap ulung gitu. Munyin buron to. Munyin toké masih gitu. Makanya pidan mulai dicekcek ajak toké itu pasti mirip-mirip. Yén cekcek cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecek cepok kan cekcek. Sing cocok gitu. Asal ada begini, sing cocok. Makanya zaman pidan nak memita sing nganggon HP pidan, busung jemaah sahabat timpalnya set kita malih perjanjian. Cekcek begini. Sing cocok artinya. Ngalih kamar jak dua, toké bengetarang. Sedang muka baju ke toké nengok kena dibeli dua, memunyi, bedet-bedet. Bedet-bedet. Bangpo. Bangpo. Binpo. Oké to. Suud megaé di kamaré pesu. Pasti dongkang di muka kamaré kéné nengok. Metakon ya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Dong. Gugu kan uluk-uluk nih. Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Mulai piraga ketara to, jeg langsung be kambingé munyi ngetarang pek, pek. Kambingé be ngetarang karena isyarat gitu. Makanya zaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Zaman jani kan liu iraga kadang-kadang ngilangang isyarat, tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani besoleh, pidan cicing melebang nyaga né ngelah umah, jani cicingé di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingé jaga jani, pidan cicingé nyaga. Makanya kéweh lan bareng-bareng, bagaimana siklus adat bisa berjalan, sekadi diki, pang jaga bareng-bareng apa ané gelahang, to lan jaga cediki raga ngelah calon DPR, iraga ngelah lan dukung sareng-sareng dumadak dumadik sida lanus, sida nulus dados anggota DPR. Api kal gaé mani jeg gampang. Dadi semeton dini ané paak tiang jogen manduman. Ngigel kayangné di Taman Sari. Oké. 3 bulan ngamprah. Gue sing bani tiang sing mai, bakat terima malu DP-né to. Sing. Boleh nang pidan nang ngigel beli tu gitu. Bin 3 bulan, wis, josan, sing man kayang to, sing masalah to, nu cang idup kayang to, to ané pikir to. Ini bakat tampi ono orang niki raga mengkremasi malunan to. Makanya di tiang semeton sareng sami pang slamet rahajeng rahayu, sampunang dumun gelem-gelem, lebih malih tanggal 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 9, Putu Dendi Astral Wijaya. Jeg lemik bungutin punya tuang gitu. Kayang niki tanggal 14 pemilihan, pindo mah nyoblos. Semengan nyoblos calon, petengné nyoblos kurenan. Dobel mah nyoblos kayang to. Nih timpal tiangé. Tompel jelakone pel. Ada bang. Sekegong, wih, nyidang sambil merokok menambah. Apa ada? Oné, oné. Oh, gelem, gelem, gelem. Aduh. Gelem sakit aja nih. Nah, gamelan ngiring ke suara ngamedalang suara gamelan terus. Hei, hei, hei. Tuh, Bin. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hei, hei, ha! Kerasang, Dék, kerasang. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Jelék engkén sing taén kena nasi. Engkén to. Niki jauh deh. Hé, hé, dilihat. Frustasi gamel. Béh, bangun misi, mulai sing kompak. Niki kang kenang sing kompak. Kanan sik, keyboard sik. Cén. Oh, sekenam, Kang. Oh, iya benar. Benar. Hébat to, bin ngigel mai, Kang. Oh, hébat. Benar, ya, bin udah, bin mau main, ya. Sing kayaknya di Buranyar dangine Calonarang kena gaé. Begitu. Raga, ya? Hah? Raga. Sing kawin, gén. Menyem, ya? Bin, Pak DPR ngelah kayaknya. Pokoknya ini dajane di alasnya bin festival Sangeh. Oh, Gus Aji san begitu. Bin, pindah festival tuh bulan Juli mulai siap-siap. Raga, ya? Tuh, sing tawang, ya. Cik lah orang, cik acara besik sekadar raga, Leo. Nah, si Jo, nah, ini ring sesuunan kayangan désa. Ijo. Hah? Taman Sari. Pura désa bungut, cik. Ngapa cai ngeto orang itu? Jak demen cang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah tuh. Sing jedong ngap semangat ini luar biasa. Pang kuda raga bu ngigel mai, ini gandeng kan karya ngigel mai, cang inget tuh. Né jani penonton, puih, majejer. Né bocah demen. Ini lah gedé, aduh, duh. Luwung ibu jak kalih. To mara dan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Yén. Sing ada berat. Sugra tiangé menawi wénten Surya, Gusti Suryane riki nyampura. Cah cauh tiang matur niki. Liu Surya ini, Surya 16 ada ditu. Anggo griya liu dini dah awak banci matur, pelajen banci lemau. Masasana dadi lemau. Nyén. Abaya dana punika dana gawe girang ati. Apa artiné? Rajin ngomong pang nak demen. Da ngawe takon runtag, da gawe keweh ngretin. Da ngenak runtag, pebuin nang di keweh. Da ngawe anak bocol, da ngawe nan sakit ati. Nyén. Nyén yo. Kalau pelajen mah di lemau di jauh deh, dibanding ngigel di Sangeh. Sangeh. Nyén senawang gumi Sangeh. Nyén. Dini bojog, ngidang ngodal, masih ngidang bojog ngodalang. Oh, nuju maju, nyo bojog ngodalin ci. Suci. Oh, ya bibi tukang badut pecah. Enggak ada apa mai tandane bojog ci makelo sajana gitu. Bojog gitu. Dong misuh tadi, Yan. Misuh. Rajin bo tadi sini gitu di pura. Mbok atur nenu, rajin bo munyi halus. Dan cara ibu-ibu dini mih Dewa Ratu. Halus. Gampang halus. Hah? Munyi. Jangan dikeras-keras. Jumah cang ada kene ben puane bangkau langsung. Jumah cang ada gitu ane ngetarang payu mati. Kalau rajin bodi lemau. Kene nama Yasa Kerti bakti dan linggih Ida Betara ne di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang ditu melinggih. Ini ngerejeng. Jak duak-duak je nak melinggih dini. Cang ori melinggih to ngelili, cang. Basang gedé-gedé ori ngoyong. Oh, men pepes. Ané lanang-lanang saruanga duur di padang sambil ngenceh tinggal ngeblér kéné kan sampai balik ngenceh. Sing ja kéto, kan dia. Jumah cang nak biasa kita negak aja kéné srét balik bodas itu seluk kéné langsung ngenceh kéné. Langsung sudah langsung. Hao, nyak kéto ada jalan récéng kéto. Ibu-ibu betiané kéné, adi belus cina. Ya Allah. Cang jujur, cang dini, sing ulian ngayah dini, ndén DPR ngoré cang singkat ini. Maro macet, maro. Liuk acara. Aduh, gumi jani yén orang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ibuk ati. Péh montor sing ada liwat. Montor sing ada liwat, tapi demen ati milah-milah énggal. Jani bo, jani tapi. Tapi ada jelékné zaman Covid. Engkén. Balik tunangan bingung. Tadi gitu? Sing tepuk bungutné. Onyo metekap masker, misan cangé nak cungih bakat. Tadi bisa gitu nih. Siapa namanya? Ayu gitu ya. Mau buka hoyu. Mana metekap bungutné tuh, tapi hemat ngajak kurenan. Hemat dengan? Nyangin pensil alis kan lipstik sing perlu. Jadi gitu? Masih sing ngena bungutné. Apa gara-gara nganggo masker dajan umah cang dadong-dadong pingsan. Ada bisa. Umur 80 borin cang dong. Yén dot kedék dengan nganggo masker. Cuma nganggo masker tumpuk dua kena hi pangsit kena Covid. Betul. Jadi cang memondres balik di YouTube bincar kedék. Kedék. Wah, ha, ha. Bluk pingsan. Jadi pingsan. Men bongkah ya ké ada ada. Jadi masker tebel, sing pesu-pesu bongkah-bongkah ya jelék. Wah, iya ké ngadeg, bluk. Tadi kena bapan cang. Bapan cing lah. Kan mati kan Covid. Oh, mati. Engké mati itu. Sing nak iya ajak cang ke rumah sakit sesek. Oh, berarti cupit rumah sakitnya? Dicupit. Men sesek itu. Bapak cangé sesek ini. Asma gitu naik. Oh, di rumah sakit ini cupit sesek. Ajak cang ke rumah sakit, mencelep di ruangan yang gedé itu, jek sehari gedé. Di ruangan gedé. Yang di muka tuh. IGD, instalasi gawat darurat. Tuh bocah mencelep kemari, dokter Putu, dokter Agus ini, dokter gedé di jalan aku nih, gitu kan. Gua ada gedé kan. Kan gitu dokter. Dulu sana, Pak. Gitu. Di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Begitu. Ya, ya, enggak. Sini, sini, swab dulu gitu. Oh, bener mati nanang ji. Mati. Swab, swab apa tuh? Swab. Swab jelek cunguh tuh. Ini lantangnya doang lengkap tuh, uli song cunguh, hati song jit kedas. Begitu. Oke, ini nih, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak. Sudah ngeruwet. Oh, gitu. Lagi 3 hari baru keluar. Belum 3 hari, bidan. Oke, nah, cang, meh mulih, mah, kita mulih. Baru berjalan 1 kilo mobilnya jek langsung nengil, nah. Oh, bedih ya? Jangan deh, bedih ada masalah apa, nah, di nelik gitu. Jek sing mantian sih. Ih, mati. Oh, dia anak keluarga, nah. Telepon adine Ketut. Minggir. Tut, Tut, bapa ni mau jalan. Tuh, Bang, mau jalan, menek motor orin gitu ya. Tapi ya keluarga ci lengeh, nah. Sing bapa ni mau mati, Tut, gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Bang. Oh, sing ngeling ya? Apa yang ngeling? Masih sing hidup, kan? Begitu Pak Den, ya, Pak De, bersihin aja balé dangin ini, Pak De. Bapa ni mau jalan gitu. Nah, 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 aduh, bersih balé dangin. Teko cang, Pak De, mai bareng balé nyemak. Cang mau bersih deh. Waduh, ajak layone ke balé ya Pak Man, cang. Oh. Begitu seluk kolong ni ya Pak De, cang mudik bakate. Oh, berarti kan hidup nanang sih sakti. Kolong balé dangin ni. Dia nak apa ngomong, ah? Sing begitu langsung deh cang ngaben gitu. Ngaben jumah kan nak matanem ya. Sing ada ngaben matanem, ija jangan le ukur ngaben matanem. Di sini ada. Ngaben tu membakar. Dasarnya ngaben, ngaben dah ini ngabuan, ngabuan ini untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu adalah api. Angkali ngaben tu bahasa Indonesia deh membakar mayat. Tapi kan sing perlu ke semua. Tadi gitu? Di pohon gitu, Njel. Udah sih membakar mayat di pohon lu lengah sini. Numpang hanya membakar. Eh, ngaben tu membakar mayat, pelajaran, boy. Bener ya nak kelih bakar mayat, ya nak cenik dah ngaben sih teflon nang lebang dong. Bisa sih ngaben dah, Bang. Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Bhuta secara adat Bali dari Buana Alit ke Buana Agung. Tuh nak ngaben. Bisa sih ngaben engken dong, matanem. Lu nganggon api. Oh, dulu api apa? Lu ada api di gumi. Apa adane? Madan genitri. Iya, genitri itu nih, ya. Rudraksa adane itu. Yang genitri itu tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yang pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya? Ada jero di Beten Batu Karu, sing ada bin apa tanam kan peragat ngaben gitu. Ada nang ni madan Kusa Pranawa. Kusa Pranawa. Pengadak ke Banambang kan. Mengan kan. Mana yang kedua? Ngaben dengan api sabuana nganggon kompor, nganggon sang, nganggon oven. Oh. Udah ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Inggih to. Contoh di ane madan di Trunyan selelegang layone langsung kena sinar matahari dengan panas langsung memuai menjadi satu, tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nanang ci nanam. Nanam. Berarti lanus kau dong. Lanus. Manus begitu, justru nu tanem hujan bales sih. Oh. Bin kuari dengokin cang, adi sing mentik kita kena. Apa mentik? Nanangnya kan musim hujan tanem kan. Adi sing dik kena jian. Jin pacah tanem cang pas musim hujan, engal mentik. Lén kata jelema, udah bener nih, entut tanang ci mentik kan hidup bener tanem nih. Begitu nanang, ci tanem mumpung. Udah nanang, ci tanem ci. Banyak mentik, bin. Begitu bin puané kan, teko petugas ci. Oh, alih ci. Alih cang jak petugas kéné petugas. Rumahnya Pak Cateng dija nika, dika baléran di warung nika. Oh, cang di muka. Swastiastu, Pak. Kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak, nggih, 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 nggih. Bapake wénten, ngiring, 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 kéto cang. Hah? Negak digelebege, cang digelebege, petugasé bali dangin, negak cang kéné terus. Bapake wénten, wénten di sanggah, kéto cang. Huh? Sing orang ci nanang ci pemeti? Sing nak matakon wénten kan di sanggah, maribi melinggih kan sing mungkin gitu. Maribi ngelinggihang to. Mana gitu? Begitu. Kari suwé bapake di sanggah, suwé mirip gitu. Sing tawang kan nu mirip kalau nak sing karuan nu mitis bidan. Aduh. Kadén. Mana gitu? Mau ke sanggah petugasé, dija bapake nika, dika di kemulan gitu. Oh, iya. Langsung ngejar petugasé. Nah, wénten napi, Pak? Tiang makta surat, bapake positif. Positif? Langsung cang makecok ke pohon nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Tutup kemulané. Adi gitu? Isolasi, nyenem lali, udah yang guru jangan ke taksu, jeung taksu covid milu tuh. Nah, biasa, ugan hidup bapak cangé jalan-jalan, mila nyen bin ke kemulan, bin ke taksu, bin ke pedungun karang. Onyo metaran cangé covid nyenem. Bo tawang kéto, gani bi to barong ci di pura to barong ci masker, ah. Ih, Bang, bocah bubaran cang seketul narang cuma. Adi gitu, Di? Kan bo désa man bantuan oleh Pak Giri Prasto untuk bisa membuat sanggar. Buat gitu? Itu man sanggar, nah, beli barong jarang lo. Hah? Nah, gedong simpen, beli Dendi, bo memfasilitasi. Main kan, ah? Man 1,2 miliar begitu tuh. Itu niseng ke pura mara buka. Oke, ini gedong jok saling delik rang do jak barong. Apa masalah wajak dua nih, gitu. Ini ada saling delik. Adi aduh, lemu stres kéné. Rang do jak barong, belum nelik, bojok. Sing bojok, rangda kan, kéné nelik jak dua mesti saling seleb. Apa masalah awak né jak dua né? Saling delik. Akur nak akur kakek dah. Di gedong saling delik mesti ngejengin. Nih, lemah lengah. Ci, ci, biar ngotang masalah, cang nak bingung ke ci. Ada orang ci macet jalan engké, Mas. Cang macet, mara cang berpikir, nah, apa ini ada menabrak, apa ulian tamu. Jadi iseng jadi ngan, ternyata ada nang tabrak kan. Dija? Dini lo nang di belah kiuh to. Oh, belah kiuh. Orang aja, Pak, Bang, tiang liwat, Pak, niki tiang ke ngigel, mangkin ke sangeh, dan idang, Gus, niki kecelakaan, 2 jam sing ada ngakuin, Gus. Wah, tulung aja, Pak, ini kita buung tiang ngigel, Pak. Sing idang, bengkong aja, Gus, orang nak itu, yo. Daripada ton, dos, jangan buung tiang ngigel. Minggir, jelas tiang ide. Minggir. Pak, minggir, tiang keluarga niki. Tiang keluarga. Langsung buka jalan. Menjelak. Menjelak. Onyo terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincer gedé. Adi gedé. Ada tabrak cicing. Ada tabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi ci keluarga cicing. Men, ci ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti ci icing masih. Nah, sebenarnya dini gedé masih ngerti berarti dong. Makanya gitu, lencang belai-belai, uling jumah cang inguh nengap. Nguh kan? Seken nih, sugra nya ibu-ibu sang sami nggih anggo griya menawi iki wénten gusin di tiang. Tiang ortang jelék, tiang pedidi niki. Aduh, majegan jumah. Jumah mémé. Wah, refreshing ajak ke bioskop, membalik Celuk Ontong Mas di movie film Nyerimbit. Ada kan? Iya, itu kan. Jangan ada menangan aja nonton, aé. Tuh, kurenan aja mémé aja pepidan borin, cang. Iya. Ya, kurenan aja kan zaman Covid kan sing lah gaé. Begitu. Tiap hari bengatur canang. Beli canang. Meli. Wah, cecang nah, pidan pidan gitu meli canang, kurenan cang kan digelem, pidan betaran cangé gelem masih. Adi gitu, adi. Men dan kurenan cangé canang kresek barak, meli canang jelepang ke kulkasé. Oh, gitu? Gede semengan jemak canangé langsung aturang bangkes-bangkes betaran cangé. Sing angetin malu canangé pang sing pilek gitu. Kemudian canang anget di jelema lengeh. Né bekuran cang pidan ke Covid kan sing lah gaé tiap hari ngatur canang takon cang. Kemudian tiap hari ngatur canang. Bapané sing ngerti pang raga nunas icau, paénggal suud Covid piluung tujuané. Luung. Bang, jadi tiap hari itu dadi adané né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Oh. Tapi yang zaman pidan panglingsir sana lén. Inggih. Ngatur canang nak kanggo dirain-rain nih, ngap. Oh, jumah ci dirain nih? Dirain nih. Wih, jumah cangé di pelinggih ngaturan canang. Di dirain ngaturan canang bisa sing. Maksudnya rerainan. Ngomong nak sekenang. Bener direrain ngatur canang. Mang, kenapa pidan zaman pidan ada direrain ngatur canang? Pang maan ngemolas lemengan. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan, bensin panak cucun pang alung inget tang. Pang nawang. Mé, nang ngudiang ngatur canang mé. Yé, kajang kelion, jadi ci ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada sebanci muspa malu. Kajang kelion jadi kéto nang orin pidan lingsiré. Angkala to adané naimittika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani ba Covid ba suud. Suud. Kurenan ca ba magaé. Sing ba maan ngadon canang, borin ca suud ja ngadon canang tiap hari. Kangguang dirain-rain kan. Papa né nyetawang bisa golok adi gengsi mamak nawang. Wéh. Pidan ke Covid mamak ngadon canang tiap hari. Jani ba suud Covid. Masa raga suud? Lah adi gengsi, gengsi tahu. Gengsi. Ulian ngadon canang gengsi ternyata. Makanya kéné, man kéné jalan jani mémé orin, mémé coba orin no. Mé, mé ngadon canang nah, Mé nah, kada masaut mémé cang. Nah, lo. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, cang ada orang. Kada cang jani perang dunia ketiga. Mah. Apa ya jani né mertau metemang wisio né jani. Pecep melai kurenan cang ke kamar gablek ngopi tuh kok. Wah, gablek kerasanan. Mah kéto kurenan cang. Au. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan, taén sing kurenan cang ngablagang pintu. Berarti polos kurenan ci dong. Sing, biasa pedih. Mun tadi sing ngablagang pintu? Umah sih misi pintu. Korden ya. Ini nah ngablagang korden. Ya perlu ci cang ninggal munyin ci dong. Sing satu sing ci nawang to. To begablek blublek to mémé ada ja saup canané madan aré itu langsung ke sanggah. Wih, majalan énggal-énggal lalu kéné jalan. Oh, mémé ci to. Ini kadén ci. Ya, kada cang nyirimit ci. Mémé aja umur 75, begelah sakit asam urat. Mémé jadi yo kena saram surat ya? Apa? Kena saram surat. Asam urat. Coba asam urat tuh. Gauk tuh bungut asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang, yén jaman pidan jajani nak melén ngadon canang, ah. Dija-dija nak ngadon canang patuh. Sing, yén pidan ngadon canang nak nganggo sau, yén jani ngadon canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak molén. Yén jani lén, Om Tamo Lapang, Upakara Guru Padukaya Nama Swaha. Kéto jani. Yén pidan. Yén jaman pidan lén nganggo sau. Adi mesau, kan? Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija. Dija ci, ngéngé ci ngatur apa atur malu? Aturan canang, Cang ci canang malu. Ci apa? Dupa. Dupa, dupa to masimbol né madan Brahma. Oh, gitu. Betara Brahma aksarané ang. Oh, yén di manusa ngelah masih aksara. Dija ang, eh? Ang dija. Dija. Di kolongané. Adi ini dia. Asalnya kolongané betul ini panas ang kok. Oh, ini ang, eh? Yén ini ang, yén beten ah. Oh, ini ah. Asal bepanas pangkiangé suud pesu, iya, ah, gitu, Bu. Men yén ang jak ah né matemu? Ini di basangé. Oh, ini ngerodok. Ini iya memanas nih. Apa nih? Ini tuh nongos memasak nih. Apa ada nih? Cook yén bahasa Indonesia nih. Inggris nih. Cook. Oh, mendingan. Ini segabungan angkuk ah. Dija ci aksara bungut ci gauk. Makanya gitu ang. To dupa to ang. Suud ci ngadon dupa apa janji? Ketisin ban panglukat. Ketis ci ban panglukat, panglukat to simbol di mana? Yéh, yéh to aksarané apa? Ong. Ong. Betarané nyén Wisnu. Wisnu. Bela ada kita nyén? Ayam. Ayam ci, ayam ci né bangin. Apa beda ngayab jak natap? Ya natap ke tengah, ngayab ke sisi. Angkala ada cang nebo nang ngaba cucu gitu. Né mémé né ngaba né dadong né kena né pang natap kemoh. Sing gitu. Oh, ibi. Oh, mai. Oh. Oh, ibi liu nak natap berarti jumah. Tadi gitu. Kebus tuh. Pilih-pilih dah né ya. Karena cang natap tuh. Makanya gitu. Tuh, ayam, ayam. Ini angin. Angin. Angin aksarané mang, betarané Iswara. Oh, batuh aja Pak De aja numai. Engkén. Ayam semua Banten. Tadi gitu nih. Terus merokok gak? Di merokok Pak De, yadnya gitu ya. Tadi yadnya. Apa ngenyit rokok nih? Api. Betara Brahma ngadeg. Bener gitu? Lepang ke bibih, apa sing bibih? Puas. Betara Wisnu bibih. Bener gitu? Sedot. Apa pesu? Anus. Warnane putih. Hyang Iswara ngadeg, makanya Brahma, Wisnu, Iswara, duang di tengah, katih. Jago. Rokok nih. Gitu, nah jelas, nah. Ada coba Betara nyuci, gauk cep muti. Ngatur gitu, mangkal itu aksaran mau mamargi, angkala raga tinggal nunas kan. Angkala zaman pidan mémé aja mau sahur, iki kari mau sahur, eh. Ari, yén mémé aja nama sahur né lén munyiné. Ini, Bu. Tuh, Paduka Betara tiang atur janatane, ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka. Coba cara di Betara anji, coba. Tuh, Paduka Betara tiang atur janatane, ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara kéngkén dong. Aminggu aja mémén ci kemerajan cang stroke Betara cang. Iki sing orang tuh nah. Mémé aja gitu, wong kala cang kan ngodon ki kesiap-kesiap. Tuh, Paduka kesiap-kesiap. Ya pas ngatur canang kene aja kurang cang masuk ling kamar. Cang di kurang ci. Au. Misi umah ci pintu. Pintu misi ci baru sing. Tuh, Paduka Betara. Kunci pintu, eh. Nyenye aja buka, gén. Mau buka sing kelés pintu, eh. Ampakang gitu naik. Buka ci pintu sing kelés pintu. Ci cang. Tak terus. Bedén bungut ci kecuh kita dong cang, eh. Jeda dong ci. Mana mau banten, eh? Nih lu. Nih ibu udah gedé. Nih lah, Bu. Nak ngayah apa? Nih sing ngayah apa? Dong ada yang nak ngayah apa? Sampai kayak muka pintu nih. Ngayah apa mémé dia nih? Berarti jam lawan dia, Bu, gedé, Bu, kéné sing mantran, Bu, tau. Tuh, Paduka Betara, tiang atur janadan nih, ring jang Ratu Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara, ledang, Paduka Betara, kicen. Tuh, Paduka Betara. Iya pas di samping mémén, cak kurang jang, makipang bong mémén, cak sret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh. Sing nu kéto saoné. Nggih. Berubah. Nggih. Polon, boy. Jangin wangi urip ngatur rencana. Cak aluh ja idup nyi makuran mai. Kurik nyi alis nyi ban pénsil, démpol nyi bungut nyi ban lipstik, cang lén bedua lén gelem, cau nyi ngatur, énggal cekel bangkau. Langsung medal idup Hyang Guru, membuka lawang. Nyengking itu. Mabaos. Langsung mabaos. Éngkén baos itu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal mencebur uling pelinggih langsung sret. Wah, éngkén itu. Aduh, kal kéné ya. Wah, kalau di lagu tuh harus Di Betara Cén nih, tahu. Betara nyi tahu nih. Apa dan gitu? Bih, gaya sini gitu, kayaknya sini cara kucit nyangkit gitu. Ih, dadi sing ngaba céléng ke tengah sisi. Nyén, nyén céléng. Si. Men ci timpal apa, Ci? Aduh, cang besetres ngenem mémén sebin nekat namanya. Yo, nem ci mémén, ci dong. Cang lah mémé kena cang ngenem ya sing ya. Nah, ci, cang. Udah ci répot. Nah, terus. Cang lah mémé. Nah. Udah ci répot. Nah. Udah sih cang mémé, mémé ki udah. Nah. Udah mémé aja udah ci. Sing cerewet cara ci gitu, eh. Ci udah ci mémé. Dong macam-macam dong lawan tompel. Enggak. Ini kecuin bungut. Ah, udah bungut ci kecuin kita dong, cai. Oh, apa sesap cang ada nenek? Ini sesap ci. Aja. Ini sesap ci. Dadong ci. Udah dadong ci sesap ci. Ada bungut cang kecuin ini, yo sesap cang aja. Enggak. Enggak, ci dadong ci hidup. Sesap cang bungut nih. Keras gitu pergaulan ci nyesep bungut dadong. Wis sombong ci. Iya, iya, omong dia. Wis sombong ci. Engkén. Bener sih, wé, raja jeneng sih cara dipakai. Aja nah, bosan lagi pragat masalah ya. Ini ngomongang tentang canang, ngomongang. Nah, ngatur canang. Engkén. Iraga tuh di Bali, gama Bali nang ngelah nih madan tatanan. Bener. Kadang iraga tuh ning sing nawang, padahal cara raga ngatur nih madan jon tanek. Dija aksaran pelinggih. Dija. Nah, liu orang di ulap-ulap aksaran pelinggih. Sing. Nah, apa coba di ulap-ulap sih orang karo orang ni. Kelén aksara yang aksara nih. Aksara nih pidan kepingin tuh dija genah nih. Dija. Angkal nah orang ning ning kerain nyanyi jen ya jon tanek kan ning. Jon tanek tuh aksara. Dija. Angkal ada di madan péré, ada di madan coblong, ada di madan caratan. Wes. Tuh ada di madan simbol Candra Windu Nada. Péré. Péré Candra. Coblong Windu, caratan nada, angkal ditu aksaran pelinggih, angkal setiap pelinggih misi ada madan jon tanek, do awak-awakan lo. Di kapal sing ada misi pelinggih jon tanek. Sing pelinggih do. Tapi Betara misi koné. Wi, kapal sing pelinggih do. Apa? Kapal tuh désa dah tuh. Désa kapal, siapa datang désa kapal? Sing désa pelinggih. Hah? Si bejak motor. Kéngkén lah, do. Do, jangan sampai mayadnya tuh raga mamiagan, keras-keras. Lan dasar yadnya tuh tulus. Yang suba raga tulus mayadnya, berarti iraga mayadnya. Ya? Jadi dia. Nah, otang tuh iban si bidian ini. Kang milu sing. Ngerti sih maksudnya, dong. Syaratnya tuh raga sing perlu. Ya. Mana ci ajak dua ke ngurusan cang gelu. Yén sing jak cang gelu, ngurusan ci, yang ngurus cang. Ku maksudnya, boren lagi bi boren sesuatu ajak lemoh kéné. Dong lén-lén. Do ajak nih bin dia, yén sing ajak nah yén di Badung ya. Macam-macam teritorial ini nih. Apa? Daerah teritorial. Apa? Apa? Lingkung teritorial. Teritorial. Wong Busut bungut ci masih. Macam-macam. Sok orin ci masih. Aja nih. Yé, tuun baci, galem baci. Nah, nah, suba. Eh, alit-alit begane nang né masih ngambel gacor narang. Jadi né masih semangat. Di Badung nak mula, di Badung nak mula kéto, pura désa cang Pak Giri masih mantu, pura pusat cang nyo masih mantu. Ibi di Grana. Né putu-putu Dendi ngaturang jani dini né kayakné tanggal 19 in ngigel jumahné. Nah, udah. Nah, udah. Kucitné kepus pungset. Uling cenik cang melajah seni, orin ci ngigel kucit kepus pungset. Pungset. Eh, inget dah, dah. Ketek besar. Sing jelas. Setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan setelah tanggal 14 itu apa? Oh, masalahnya. Pasti cik, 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 gitu. Ujang. Iya. Jalan biasa. Bener, ya? Kan 14. 14 Februari itu hari apa? Valentine, Rabu. Hari Rabu. Hari apa? Hari Valentine. Hari Valentine. Valentine itu hari apa tuh? Hari kasih sayang. Biasanya orang untuk menyatakan kasih sayang itu kayak caranya. Mungkin caranya. Menurut cia? Ya, dadong aja kasih sayang itu bungut itu kecung. Ayo, cang sesat ya bungut dadong cibin. Yén cang menunjukkan kasih sayang itu celak cang. Celak berarti kan harus mencoblos. Tanggal 14 itu adalah pencoblosan. Nyén coblos. Semangné nyoblos, petangné nyoblos. Terus semengan nyoblos, petangné nyoblos. Ah, berarti sudah. Di. Oh, aman. Gianyar meraman. Ojo. Badung hebat. Oh, hebat. Ih. Ojo. Yo, nyang dawa Gianyar dawa Badung cing Tabanan. Tabanan apa? Tabanan aum. Hei, kalau Badung hebat, Tabanan aum, Gianyar aman. Aman, benar. Hei, ngigel. Mudah-mudahan aman. Sing, semua akan berjalan apa adanya karena, kenapa apa adanya? Karena semua itu karena ada, tidak apa-apa. Dia ngorca, dia ngorca. Agat benyah, lekat ci agat di Badung, kalau sudah ci apa? Weh, apa sih biasa kenapa napa? Tapi kan ngidang mayadnya itu penting. Ini ada sih apa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Apa ada? Panah bojog. Oh. Panah bojog madan? Apa? Tuh, cang matakon panah bojog madan. Apa? Ih, cang matakon. Ngerti aja, cang. Tomnya cerbung kucit mau bunyi bojog. Masih ngerti ya tuh. Yang panah ini jenik punya. Ah, kalau orang dadong ci kecil bungut ya. Adi, ci. Aing teh sing ngilu, ci gitu, Bang. Tiga lah, boy. Nah, banyak ci ngotot tinggi lah, Ibu. Sing ngerti, Bu, malam ini adalah hari, 3 hari odal Ida Betara dini di Pura Taman Sari. Ada Bang Ci. Kan 3 hari odal ini. Kena dia nengap. Hari ini ada 3 hari odal. Betara masih nap. Tidak. Hari ini adalah hari 3 hari. Ketelun. Oh, ketelun odal Ida Betara. Ini. Kota Bang Ci. Di Pura Taman Sari. Ini ada Pura Taman Sari. Kenapa disebut Pura Taman Sari? Karena sudah diwarisi dari zaman dahulu. Sing penting. Nah, ci udah mau cang nasi cang, mau sakit je nasi cang nemen ci. Nah, nasi cang. Adi bisa terima ci di Badung. Bukan masalah terima, itu begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga jak makejang. Wih, nawang sinergitas. Nawang sinergitas. Apa? Sing nawang. Kenapa? Coba, anu tuh, apa, Aquarius, Pisces tuh ban sinergitas. Sing nawang ki. Nah, sing nawang. Nah, sing genggen. Si payu igal sing. Iya, payu, payu. Igal apa nih? Nah, iya. Iya, nah, nah, igal. Igal. Bo. Siapa? Bo. Nah, terima kasih. Ini igal, eh. Nah, Pel. Terus si igal. Si igal. Kan bo orang cap bo. Nah. Ngigal, eh. Nah. Sap. Bo. Nah, nah. Ngigal. Nah, itu cerewet saja sih dia. Cerewet sih, ngigal, eh. Ngigal. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal, eh. Nah. Ngigal, nah. Ngigal, bo. Bos malu. Nah, nah, nah. Ci ngigal. Nah. Ci bo. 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 Nah. Bek, bes. Bek, emosi nih, Beci. Emosi, Bu. Nah, kalau ngigal cek ini, kapak jet, jet, jet. Engken gamel enak. Nah, gamel tiang dulu, tiang kalau gamel tuh. Jejerang nyir, nyur, nyor, nyir, nyur, nyar, nyur, nyar. Nyir, nyur, nyar, nyur, nyir, nyir, nyir. Nyir, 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 nyir. Apa nih, Cang? Nyir, nyur, nyir, nyur, nyir. Itu macam-macam gitu. Oke. Bungut di sekitar kamar. Iya, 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 iya. Ayo, Bang. Iya, Mé. Iya. Ya, ya, ya. Iya. Ya. Leper, leper, leper. Beriga, Ci, pasal bojog demen, Bang. Ngomong, Win, pok coba. Sing ngomong, Win, pok. Sing nawang mangku né. Sing ngomong, Win, pok. Ngomong, Pak. Ya, bojog. Eh, eh. Jangan ini. Hah? Hah? Ini aja dia sih. Dah, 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 dah. Nah, ini nah. Ngidang ya dua cas. Ngatur ayah ikan malu. Nah, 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 pang kanu. Kenapa nganu apa? Pang, pang, man, pang batuk ayah. Ci suba ngatur ayah sekali lagi. Ayo, lu. Ini godol apa karet? Toleng dong, toleng. Nah, asawangnya. Woi, woi. Oh. Tapi halus nih. Padahal udah Jangan gedé gitu. Oh. Sel, sel, sel. Bengkok, Boris. Ting, ting, toleng. Terus di dia. Sesemangatnya. Hei! Badab Bang Sokir. Ngecien doyong ngebok. What? Ada bang, bang, godong kan, cece, bang. Gapul. Bang, kalau ngusut gitu, dadi dagang balsam. Maksudnya? Usah ada oles. Oh, bolak-balik mundur gini, kenyal masih cantik. Kenyal. Oh, nah, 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 sini kan. Nah, boleh gitu. Mari. Udah, nah, udah, udah. Wes. Cang gedeg. Coba, coba, cang coba. Bagian kéné ini cang gedeg. Nih. Mana apa? Jangan goda. Goda, goda biu produk mé koplek. Eh, para sadar, Cing. Sing ngidang. Boleh tuni, buat tuni, cang ngidang, tuni bamah. Eh, cing udah apa, Man? Cing udah apa, Man? Oh, dulu. Masa? Mas bohong lu. Ya. Eh, bungkus dulu. Ada jangan gini, oh. Hah? Ah, teman. Mek koplek kan, ya? Eh, ini ramai. Ah, enggak lah, enggak lah. Bangun. Oh, mah. Apa, apa, apa ini? Embeh ci musik sedih besuang ci, Win. Ih, oyong malu kanggo inggih dah. Kados menik-menik wajah. Kangkung orang lok dadong ci melih. Udah aja dadong ke sesap aja. Unguh ci. Jek awak. Man, iya, dadong ke sesap. Eh. Sing kéto, sing masalahné. Lu ngomong gitu bedane aku jenik-jenik kene. Kadang bapak nasi aja. Kenapa ci bapak nasi? Man. Banyak boh. Boh yang maksudnya? Kalau zaman bidan nih, dah apa ngono ngeboh nak puas. Oh. Iya. Makanya puas benar ci lah kuran ya nyenye, kuran ci pas pulas kan ngerok nggak ngono. Tuh, udah ngono. Mandi semua kena papa. Apa taen yang gitu? Apa motor gitu kan. Seret kolong nem keco, cang. Hah? Nah, motor di belakang nu gini. Nyén ngelah pesan sisa. Uber, cang. Boh, orang sih. Tapi kan nak gitu raga ngelah ada madan budaya-budaya, cara orang. Budaya-budaya pidan gitu. Betul, cara nak, kalau anu nyayang, anu mula gitu, nggih. Nggih. Tuh, cara ngajang. Kenapa bapak nasi pidan sing ada pengejusan? Atau kenapa sing ada jus? Karena mulai. Apa hubungannya jak pengejusan? Jusan ada. Sing ada freezer zaman pidan, sing ada mawetan, ya ini kan cepok ya ngaé jang di freezer. Kalau pidan nar, yé, yang kalau orang anget-anget kuku tuh yé cari, betul. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Alé yé cari, jadi kira kali yé cari onyang bom si kéné. Oh, apa obat? Pestisida. Pestisida misi sepin. Sepin ada anak gitu. Pidan daki lima mati siapa mau gubuk kéné mau belum jenang nih. Cuma ima siapa tambah, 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 dadi tambah. Dadi tambah. Oh, jadi mau belum jenang siapa nya ada bani tambah. Manis, kan, dong. Céléng pidan mau mati kebuan. Wah. Uling tuni bu wahem-wahem menang dia. Kéngkén sebenarnya kayun bu eh. Ya bu kayun budal-budal lah kau mau. Dia opak ji bu. Mana lagi dulu? Nang tekap apa gede? Kenapa ragana mawahem? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perlu menguat. Ya. Adi malam. Karbon mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Ya. Iya, ya, malam manusia itu menghirup oksigen. Oksigen. Ada apa dan pohon menghirup oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, gak nenek jumah jangan lemah nih, beten kayu, mati ci. Terus kita lihat oksigen. Saya tetap kayu, beten kayu. Maksudnya tuh orang, cang. Tuh beten kayu jumah cana, nari bisa mati. Bisa itu? Oh ya, kia mati. Mana bisa ngomong gitu? Jumah jauh gak nih, teteh nyuh ai jeng hidup ci. Weh, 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 bat. Sing hebat nyuh gigih. Oh. Jumah aja ada apa? Sing, rang bilang ya. Kadang aja kan, nunggu sesap sih bungut ada. Jadi gini caranya. Engken. Jadi ajak tiba-tiba alih. Oh. Mikir pemilu kayak ini tanggal 14, pangan masobiah-sobiah. Sobiah. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat, saat. Gua saja yang punya aku doang kali. Apa, apa, ya? Mana lu, mana lu, orang mat, mat jeng adong. Saat, saat, jadi, oh, berlangsung. Orang latihan. Guyu aja semua. Halus ada bungut mah gending. Ndap, ndap, halus bungut deh, gending. Ah. Dong Déwa Ratu Jeng ora mati agama le. Ku sing kita ngamel mulih lah kok. Tunder jam berangkat ngigel. Cijo aja kena nih nyuwun. Malah paling jenek aban-aban. Wow, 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 dah, wow, ben, dah, wow, ben, ngamul, dah. Kapar tuh apa godot? Kapar apa godot? Begino besik sing mandi. Tuh kan ketarang, seduk kan basah. Ngap. Nyangkal apa nyangla? Nyangkal, nyangkal. Ngamah sing bisa. Nyangkal, lu godot. Oh, bungut ya tengo nyeket godot. Ngap. Jemang iya nah. Ngap. Jemang iya. Sing, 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 sing. Jus sayang. Sing, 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 sing. Kenapa ya? Godot jemang gratis sih, Pak, nah. Engké sepak. Yang Déwa Ratu. Tumben titiang nepukin anak jegég. Aduh. Dong Déwa. Engké. Tumben tiang nepukin anak. Engké. Giginé rewang. Yang gigin jane mangikih jit nyi benyah jit nyi. Beli Ratu. Beli, beli. Apa? Jit cana ge kikih. Iya, apa ya, dolas, Pak? Do kikih, do ikih. Apa ikih? Do ikih. Do ikih deh. Maku dia. Ancu biasa kan. Do ancu. Maku dia. Jelek. Apa? Jegég teka. Dija ada nak jegég? Tegalan. Ya. Ah. Ah, nawang, nawang. Aduh, Beli. Ah, sira niki nanem. Aduh. Buah manas. Sing manas né. Apa deh? Né inan bojog né. Mah. Duh, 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 duh. Ayo. Ah. Tuh jajum. Sing jajum. Iya. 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 Iya, iya. Iya, cara video tuh misi bagian ada. Sing, padahal bojog seret. Eh, mara yang mencebur, seruat, flak, kelem batis sampai tengah. Hah? Sing kelem nak mula monto tegahné. Kelem ingkian. Sing kelem batis, mara ji kan tegah, mara ji mencebur kono. Pluak, mecelep batis ni. Sing, sing mecelep sing. Ingkian. Kejit ni lagu, ci main lagu dah. Gimana, waduh, waduh, batis, waduh. Kena, kena. Batis mecelep kejit. Eh. Piratu. Kéngkén dong, kéngkén. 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 Kéngkén dong, kéngkén. Kéngkén dong. Apa manusia jane? Ngoyong lo. Hidrolik ci hidup. Ah, sing hidrolik dah. Apa? Sing bisa memunyi apa? Alah, alah, alah. Mau brengsek. Mana sih kalau sebelah? Eh, orang tu nying wanyi lemah ajum. Ajum kéngkén, ajum kéngkén. Kemudian ngigal main misi betimpuh. Mejujuk, mejujuk. Biasa, biasa. Apa nih? Eh. Wah, tang, wah, tang. Sing, de kéné. Kéné. Wah, tang, de kéné. Apa? Wéh. Nggén. Yén cing udah jajang biasa kedateng batuné nah. Aduh, jeneng. Boleh jani timpalé don sing tepuk bom jujuk, bro. Toleh nah, toleh. Ah, Usi Surya makasami, cingak jebos nggih, sareng nggih, saksiang nggih. Niki seken majujuk napitan. Adi kemo. Yén ditu sing majujuk. Apa? Nyemumut. Menyunyuk, to madan menyunyuk. Apa kalian itu apa? Semenjak ci dadi mangku nyangetang buang ci. Ci dadi mangku. Adi ci mangku ci. Sorry, Cang, sorry, Cang. Ci bo guna. Beci. Ampura ya. Tiang nak inget jak dadong dia jumah. Oh, kéngkén. Dadong dia kan biasa mecung-ucung bungut. Kak, begitu? Kak, sana bo mati tu. Begitu? Bukan ni, bukan sing ada ajak pules, kuluk bo ajak pules. Bo ajak pules kuluk, jeng ngipi yo. Oh. Ngipi alih ke kak. Oh. Ben ajak berhubungan. Begitu? Oh, kena ingo, mara bangun dia kuluk dini pules. Silap-silap. Jadi teko lengisi. Dini. Gini sih tekul. Ngong ke tekul. Yén iya sing ke tekul ni sih. Apa? Temuyuk ni sih. Mai boy cek. Apaan, Jen? Cingak nggih, sang sami nggih. Lah hijau. Yo. Yo. Kak. Aduh, udah kuat juga, Yus. Kéngkén. Kéngkén, eh. Adi tumben cang nepuk, nah. Nepuk apa? Tumben cang nepuk endut misi jeriji. Tapi kéné aja. Pas kan? Ding, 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 ding. Eh, eh. Isi ketekulun. Ci bango ada bin ketekulang bin. Entut magergaji apa? Adi magergaji ya. Eh, entut majerijai. Kan, suba jelo gedé. Mangku né, Ngap. Né jumah cang ada, kéné jelék misi tekul Jero Gedé ada. Adi Jero Gedé? Jelema romon gedegén désa. Oh ya, kadén apa timpal to. Jejang di ajeng pura Jero Bagio Pulo Kerti gitu. Tanya. Oyong malu nang kesemeng kal kéné kan. Sakit bocah lesi ban godoh. Lik terus gitu. Apa kalian? Jangan li munyin kataké dija tok, kokot, kokot, kokot. Pasti kataké nyesep ke tekul lo. Di zaman batis modifikasi gini. Maksudnya modifikasi apa? Terus shockbreaker Yamaha apa dana Jupiter MX cang melas gini. Cok, ruwatan, kenapa dia mau? Tanjung ini batis ini lima. Kenapa, sayang? Né mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah. Apa dah, apa dah? Né mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Beli? Karena aku adalah anak bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena kucit dari lahirmu bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung, Beli? Karena ada kaung berdua ini. Ah, ini orang kaung. Ci, ya, Bu. Oh, cang kaung. Ah, ah. Dia nih. Ini jelema lengeh, ini. Kayaknya. Betawang kaung teka tungging aja deh, naik. Coba. Udah nungging gitu. Agak romantis, mendesak deh. Mau brengsek mana nih? Engké. Sing demen jangan jadi timpal berene dong. Engké. Ini bungut ini rengah nih. Apa dah? Mara nengok orang, ah, entah misi driji. Entah misi driji. Oh, entah main besik nasi kat kloset. Apa dah? Orang, ah, batis modifikasi. Apa? Batis modifikasi. Batis orang mesti suka sih. Modifikasi. Modifikasi ya. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh. Bungut, bungut. Néwé, iki sing tadi gitu. Nu, kan selesai. Pang kuda ngajak ngatur raya. Boleh, nah. Ibu-ibu, PKK, PKK. Niang-niang, nih, nini, nini, makejang tuh. Nak makejang, nak luh tuh pada wanci. Oh, masalahnya. Masing, makanya nak luh tuh harus disayangi dan dicintai. Iya. Gitu, nak. Cici orang gitu, rayu, gendengan, gendengan. Bedingah. Bang, ya contoh beli. Gendeng apa katanya? Biasa gendeng zaman dulu. Nek mengingatkan. Heeh. Dadong tompelnya tetap buku cendol. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Raga lempung maguleran. Alas medon intaran. Ganyo manis kemu madau. Badannyane kadi badan celeng. Eh, tengilang ibu yang bahasa bisa. Jani kingkiang cang, ngendeng cang jani nih. Rambut gerung siang. Kuli salon. Susu nyangke. Duwe nyugadenge kembang. Ini marah ya? Ya. Ada, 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 ada. Kengkeng. Ayo, ada, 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 ada. Kengkeng nih. Ada cara guli jeneng dia dua. Apa, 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 apa? Dadi dini ngejang pao. Tuh, tuh. Eh, bungut cuping. Mara pebedek kan ngajong di bala nah. Dia orang haji pao. Oh. Rajin betrianggo nah. Cén sirah, cén awak, cén batis. Maksud cingkah? Jan. Nah, pao nih sirah. Ya, bos, nih sirah. Nih orang haji pao. Sing dini. Tekul aja. Sing tekul. Yén dini sirah, né pao, sing dini munyin kambing itu. Nggih. Né adané lengenan. Ada lengan. Lengan. Lengenan pistol meliling penebal kita kita. Lengan. Né adané pakaian liku tapi bermodifikasi. Nah, ini baru dua. Karena ya sifatnya adalah bebondresan. Saja. Saja. Boleh nganggo kéné. Betul. Kalau né adané wig. Ah. Ya né adané badong. Betul. Né kebaya. Paling mahal kebayang ni ji 30.000. Aduh. Ini melecehkan. Ini melecehkan. Ini liku celekontong mas. Jeg sing taén ya meli kebaya ji 30.000. Bedingah, bedingah. Sponsornya tawang. Apa? Toko Nyoman. Wah. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Kediri, Jawa Barat. Melayani segala jenis pakaian adat Bali, pakaian upacara, sehingga seragam sekantor. Hubungi Jalan Muhammad Thamrin, 081246999085. Cang lah nomor. Sing nomor. Toko Nyoman Tompel. Eh, orén kadang beli ibi ajak cang ke toko, meli Pak Dendi mang seragam. Mari bi Bang Pis meli. Oh, bener, barak warnanya. Iya, barak. Nomor 9 dari PDI Perjuangan. Ini kadén nih. Nuk kadén, Ci. Ibi. Calon sekbrin. Eh. Oh, ini apa ke proyek ngong aduk luluh. Kadén Ci molen. Ada molen baru. Nih meli kebaya 1.800.000. Bedingan 1.800.000 sang meli dibi. Jeg kadén nuk timbal 1.800.000. Eh, Pel. Pel. Cuma. Anjir. Bengong mau balik. Sakit irung kecek. Tuh, ini langsung. Tak ada pulas ta. Aja sing tawang apa, Mai? Artinya nih tawang di baju, Bang. Ini ada nih kebaya, ini ada nih angkin. Bo. Betul. Angkin ini adané ampok-ampok. Lajin buruk nak nyambung brayo, pang onyak mawang pakaian liku, nyén nomor dua tadi liku, man itu ibu-ibu gedé-gedé itu. Ini ampok-ampok, Bu. Bagiannya apa? Niki adané oncé. Betul. Dan niki uning, Bu. Hah? Lama. Oh, dua wikan-wikan hari ini. Niki wasané lama nggih. Betul. Adané sang sami niki wasané lama. Yén jemak limané aba mai, baru lama. Iya, ngeres kan otakné nih. Apa adané? Lama. Lama. Oh. Oh, patuh, patuh sarané. Lama masih? Ah. Mémén saya ngelah nih, tapi bawa bringket. Ah. Sing mau berada, sing moté. Sing moté sing. Mana apa sih? Misi bulu-bulu. Oh, apa adané? Lepek. Beli, beli, orén nyamuk. Dija nih, dija nih. Yang pahit sih. Aduh, di gumi seni sing nawang lama. Aja nih, apa? Apa, apa? Di peten matahari ini. Ah, matahari. Ini, ini. Dija tongosné? Apa? Dija tongosné? Apa? Lepek. Mungkin, mungkin. Lepek cang dija. Oh, ini sing lepek nih. Apa? Kobokan. Nguda beli liu munyi. Bébék kuak kuak bébék. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Jungklang jungkling mencintai. Nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Bales, Kir. Hehe. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mati tokan, panak nyeleng sing marungah. Aduh, hati ini. Nguda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah, liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling mengoncengi, tunggang-tungging menyiram. Aduh, pengit tai ini. Ada nyai liu munyi. Ciri-ciri jelema sing bisa magending. Iya, sing bisa magending. Eh, masih bisa mendel. Saya bau mama. Jak buli, ci cang. Mené, mené, ada ci cang belog, ci cang, ianya liu ada rai peni tu nyang tu. Ianya ada, raka sidan. Iya. Raka sidan. Bagus sidan uli di sidan tu. Tu begianyang lah, coy. Gua magending sing cereci, sing kena ban ngorang apa, sing kena ban ngorang apa. Embeh riki kedék masih patuh masih. Gending sing bisa magending cang lah. Yang saja bisa magending édéngan. Nah, jadi, ayo, ayo, dan sami titiang akan menembangkan sebuah lagu, lagu terbaru niki saking semeton titiang niki, niki asliné uling Keramas nggih. Adané Rawit niki, Rawit. Adané saking Keramas. Oh, udah tahu. Lagu terbarunya berjudul Susisawati. Mambo ya, mambo. Tadi Keramas tuh. Sing Keramas, uling Keramas. Oh. Gumi Keramas. Gianyar. Tapi lagu niki baru nggih, nunas Ampun nyén édar milah. Tiang uyut nyén. Niki lagunya di YouTube ampun beredar nggih. Mbak Lih Rawit. Maksudnya Susi Sawati, Susi Sawati. Rawit gitu Lih. Rawit da wiwit Lih, wiwit da wawan Lih. Rawit gitu. Kau di nguntul gitu aja ngenal lengar ciwit. Ada, tahu, tahu ya. Susi Sawati. Tahu, tahu, tahu. Tahu ya. Tahu ya. Jelek aja bunyi ternyata sih. Tahu ya. Dia ngomong wae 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 mai lau gitu. Nah di sange kira si lau aja bang. Tahu ya, bau. Oke, joh menjie. Oke, itu tadi saya sampai di yang menambahkan sebuah lagu terbaru saking timpal dia, Rawit dari Keramas dengan judul Susi Sawati. Udah tepuk tangan. Iya, udah tepuk tangan. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Orang je berawin naik. Susi Sawati, Wati Susi Sa. Uli di sange nganti ke belak yoto gendengane. Cang idam kene awai ke sebelon idam gitu. Ibu tu Dendi, Dendi ibu tu, ibu tu Dendi, nyai abo ke proyek to kena luang. Aku ngadu dulu. Lagu ni gini nak, lagu ni gini dah. Lagu ni gini. Apa ke? Ini marah dua beli sokir. Ah. Ini. Baca apa? Baca apa? Baru dah. Lempuyangan lo. Beli sing idang nang ai lo. Aduh, apa tuh? Lempuyangan lo. Beli sing idang cedakan ilo. Aduh, nyén lah gendeng itu. Gendeng baru. Lempuyangan. Ampura ya, ini lempuyangan. Adi lempuyangan. Ampura ya. Adi lempuyangan. Adi jak cang lempuyangan astaga. Ini ngomongin baru dah. Aduh. Ini bisa-bisa nih. Weh, weh, weh. Yuk, kada sih, weh. No, malam ini udah kayaknya di Pura Taman Sari itu sudah saya siapkan. Lagu-lagu DJ Maesa. DJ Maesa. Oh, iya, iya. Sekan bisa nih. Peteng-peteng umah sepi. Wah, kurang sing ada jumah. Gedeng kan aja. Aduh, jelek bayu nih jani. Pintu masih mekunci. Begitu ke kamar mandi. Dapat nyanyi, nyanyi duduk aja, nak wani. Ini ngapa? Aduh, ini masalah dong. Ada nama jejak nengil, ada nang nengil gelap ya. Peteng-peteng umah sepi. Kurang saya jumah. Udah, udah, gini, gini, dek, udah nih duet. Udah, udah, udah. Dek, uli tuh. Nih, tentang bulan tuh. Ah, nih, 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 ini apa? Tentang bulan, bulan. Tentang bulan. Ah. Tentang bulan. Ah, nih, kayak gini. Ijo, bulan sing ngena uli ibe. Ngajane ngelotot aja gati. Rap nih kan, rap nih, rap. Ada kata, curek-curek sama dalayang. Buku-buku tiang maliboy. Ada uli sudah dinakar. Kamu lo sudah dinakar. Terus yang mengenai dari rumah keman tuh. Oh, ini kengken kan ini. Man, kita apa? Ijo bulane sing ngena uli ibi, kajekangin kau, pejalane jogati. Nah, sing demen lagu tuh. Oh, menengken. Ane saya saup sangkol tuh. Ane, modal saup sangkol. Ane, kengken. Ini kenapa? Beli ukuran cilik-cilik ceretab yo. Lala. Adi makejang patuh ini. Adi jek pusing. Adi nada bungut si patuh di. Tuh, tuh, itu kan sangkol, eh. Saup sangkol. Ada mulai. Adi saup sempol. Sangkol, ah, oh. Si rap mana? Nah. Susi Sawati. Cik, ben pesu kuluk itu. Pak, sana Riko, tolong jaga jebos jelema nang. Eh, kau petang cang jelane pas ngesi. Tutup, tutup, tutup. Jelema ngogog satak kan kan, tuh, tuh. Eh, budak, budak, lamun mesinnya berdarah, budak. Ajan sekan, nak. Eh, pesu Susi Sawati. Susi Sawati. Betul, betul. Beli ngedong anaké lali. Ini bungut cangé begini itu. Kapah mau timpal ngajak jelema kéto. Gara-gara nyesep bungut dadong ya sok. Milu cang kebetulan. Catat pengaruh. Mana, mana, mana? Wati Susisa. Tak boleh cang obyek cang beliau. Lo, mula jegég lo, gaé beli, setata jatuh hati. Lo, mula manis lo, kenyem adi ngelangenin beli. Beli cara tadi. Oh, udah. Eh, ngoyong, deng, deng, deng. Beli ke Susi Sawati lagu duet. Oh, ada nang gitu. Nih, jelema bisa, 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 bisa. Beli tabio cara beli. Enak bubung, bubung, bubung. Ini lagu ngerujak. Nah, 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 dua, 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 dua. Anak ngurek ke sidang. Susi Sawati. Ini suba akete manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara tau. Dugas nganggurin ibi, ilo mapakaian seksi percis cara celeng maenci. Dugas ento pas yang umahnya sepi, misi lampune mati, iraga negak di sisi. Rimai paken jani mungkung umah yang sepi, jalan jani saling bisi. Ketuk-ketuk bayun beline jani, nepukin li, li. Li, la, li, lu, li, la, li, ya. Apa orang nih? Bukan. Oh, ini gitu. Tengilem. Neng oren, neng oren. Neng oren. Ini anak-anak tuh, gitu. Li, la, li, lu, neng, neng, neng oren. Oke, oke. Dua, saya cari apa ini balik? Dunguh ini besangkit. Nah, nah, nah. Aku dapat kali kenal enak. Ketuk-ketuk, bayun beline jani, nepukin li, li, li. Li, la, li, lu. Tengilem, boy. Oke. Sing tau nih, nih. Konen, beragan. Li, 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 mana dai? Pelus margi sing beli. Beli cuma jani yang suka maki tegati. Maki macak lindung beli. Adi ngindang beket sesapi, beli ngintip uling duri, jedadi nini si tai. Eh, Susi Sawati. Resem. Wis soroh kéto ketawa. Wah, kok sing apa? Uri-uri lagu to. Apa? Apa? Kok sing apa ada uri-uri lagu? Lirik. Oh, uri, uri. Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Sing uri, li. Uri, uri. Li maluné. Li apa maluné? Mendorine. Jet ada, ada. Kan iki tau mara ya. Sing ngawang apa? Adi bepinang. Oh. Bepinang. Adi ngindang. Adi ngindang. Padahal awak gedé. Adi ngindang. Takut. Engkene. Adi ngindang. Ama, ama, ama. Gending. Gending, gending. Adi ngindang. Gendingan gitu nah. Oh, gendingan. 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 Sawati gitu kan jilin. Gendingan. Yo senyum aja. Adi ngindang buka kedai sesapi, beli ngintip uli duh, adine umai. Rasane kadi mangipi laksanane ngajak beli, dugas tibi saling gisi. Adi seduh pasangnya, adi seduh pasangnya, adi seduh pasangnya. Amah, amah. Aduh, seduk basah. Iya, lamis kéné bungut ini. Jroné istri sira jroné. Yang gua sing bisa magending siap bungut sih. Bener nak kéné nak inan-inan arja di. Ya ratu nak suba tawang cang uling Tabanan nak mula sing bisa, men beli uling Gianyar kéngkén bisa. Jero istri titiang dawega. Ayo Mas sholat Jumat dulu ya. Eh, Cina magending. Jero istri sareng kalih. Misi sing gedé. Tiga dan jero iki. Baru sing gedé. Sapa sira jerone ayo Jero. Jero sareng kalih dados kini tiang metaken sapa sira kesujatian niki wénten. Titiang wantah ngaturang ayah. Jero pangayah meniki sira niki. Ya ratu, titiang wantah Widyadari. Aduh. Yan nyingaku Widyadari cangkling malu mulih. Mirip punya suara. Kene Widyadari ini potongane. Jero, yén jero dadi Widyadari ngetang program diet berkala. Oh. Menapi nika yan dados titiang ini? Ané belek-belek ajeng. Nah, modelnya. Muncuk kain cicing, kain belek. Bang sekan ya kena jerone kalau ngolahin ukur dadi. Ané paling aluh. Apa? Bedik ngrayong ajeng lebihin meju. To salah tampi sang jegég. Yo, ini dewa salah tampi nak ada betakon. Ada betakon orene mana? Yén moko-moko kéné bis siap mengoreng sing dadi dan. Iya, dadi. Walau bedé. Tolas. Ya, jangan, Dolar bis siap mengoreng. Dadi bedé. Lolor bungut lolor. Emon manu malah. Ah, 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 ah. Jadi gini, tiang nak wénten yadnya ring Taman Sari, nah. Jadi lakar nyirih ngak ngak. Ora roh ané madan utamane sampun seliputan kuwi. Ngereh sané muasta daging ulam yadnya, nggih titiang penyenuk. Ngereh saha daging sané muasta pala pungkah, pala gantung, pala sari kelawan pala ramat, gumanti sida puput yadnyan titiang. Iya ning asapunika mangda tumus pangubaktin titiang. Tapi titiang polih nomor telepon saking Pak Putu Dendi nika ngalih lo kembung. Kalangen ke proyek ngadukang lulus. Yén titiang maretan nikénten nikénken Pak Putu Dedi. Deni. Sorry, Bos. Pak Putu Deni, yén tiang ben manisaken nyidang. Saja. Saja nyidang negak di kursi panas itu, mok lo kembung sudah di pregina, mok lo kembung kalangon tiang sekpri. Wah. Gitu, coba. Orang butuh orang. Yén ragan bener orang sekpri. Sek bebas. Gak dari sek. Sing masalah. Ya suba saya Pak Putu Deni. Kaljang di ruangan khusus. Oh, sedang lu. Kalau kontraktor, kalau perusahaan kontraktor, ilo kaljang di ruang kontraktor, bagian bedak tinggal buka yang sering, jero kulkas. Eh, sekan-sekan beli. Nah, yang nak barang-barang tadi pengayah ini di Pura Taman Sari. Iya, mau gitu lah, dada apa jadi ya, yo. Apa jadi mulai penginap ini? Nah, lan dada bang barang-barang, yadnya suba pragat, kecuali yang sing lengkap, yadnya ini kengken. Iraga ngelah cara calon DPR uling di sana, lan tohi nangot, mangda nyangkepin yadnya iraga sareng sami. Ayo nggih, kadulane para semeton titiang sareng sami kangkat rauh riki dumun titiang nyarengin parikrama puniki. Menawi wénten tuna langkung atur paribasa titiang, cakar titiang aturang titiang lungsur geng pangampura. Titiang saking Koto Mas titiang Sengap. Titiang Tompel. Titiang Sokir. Titiang Lo Kembung. Titiang Lo Cablak. Sarengin antuk Putu Dendi Astrawijaya, Taler Wiwit, Setiawan, taler sareng penabuh. Nglungsur geng pangampura. Kumara. Apa? Apa? Sekaa gong Susi Sawati, nglungsur pamit maraban antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon, sami ring ngardi nggih. Sabuna kalin dia.